What's up, guys? This is the new day, the new morning here in the monastery. It's cold. I mean, it's rainy today and it's quite cold. So obviously we will have to pedal. Yeah, so you will see there will be beautiful landscapes again today. It'll be a very nice day, even though the rain is there. And yeah, bro. So let's go and yeah, keep your head up, keep motivated, stay motivated, and very nice. Let's go. It's really beautiful anyways. Guys, I'm fighting against the storm and the rain. There's so much wind. There's a lot of wind this direction. I'm going that direction. And yeah, so I will put the camera in a dry place because it's storming right now, as you can see. Well, not the biggest storm, but it's true. With the wind, when you are pedaling, it's a tough one, you know. It's a tough one, but guys, I was crossing the storm. It was nuts. This guy took me, bro. It was crazy. As you can see, the things are behind. I hope they are not going to fall, but it looks like it's gonna hold. But yeah, it was a crazy storm, and well, not crazy, bon, ça encore ça va, vous avez ça peut être pire. Il y a pas de neige encore. We are discharging the trailer here. This guy is the best guy in the world, man. Allez, je vais l'accueillir. C'est pas lourd en plus, vous voyez, pas très lourd. Voilà, c'est gentil. C'est trop tard. Bon, bah, c'est hyper gentil, franchement. Oh là là. Et là, c'est quoi? On a 30 bornes d'Aurillac? Ouais, 30 bornes. Ok. Bon, je pense que là Aurillac, c'est pas la bombe comme ça, je pense. Non, dans 2 km, vous y verrez. Ça sera un autre climat. Ça sera pas le grand soleil, mais ça sera bien clair. Ouais, c'est cool. Allez, au revoir. Et il est. J'ai pas de mari. Non. Et vous, madame, vous avez pas de mari non plus? Je suis veuve. Pardon? Je suis veuve. Veuve, ça veut dire quoi? Toute seule. Ah, toute seule, d'accord. Mon mari est décédé. Ah bah, je prie pour lui. Incroyable, ça a l'air très très bon. C'est quoi vous dites? Gésier, volaille et pommes de terre. Oh là. Ah, c'est qu'on a vu, ça va être plaisir. Oui, moi, si, l'année dernière, il a été vachement froid. Hein. Guys, it's a good weather. It's getting way better now. And yeah, so I was eating lunch at some people's places. Thank you to you. And look how beautiful it is now. And yeah, I mean, it's a stunning weather. Astonishing. Salut, bah, je me retrouve ici à une réunion. Et il y a une madame qui m'héberge cette nuit. Donc c'est très sympa. J'ai même pas eu à faire grand chose, donc c'est cool. Alright guys, just a quick moment to say that this is the city where I sleep tonight. There was a gathering of people, as you could see, where I was filming like that. And I was doing an introduction of myself, like 5 minutes, saying my name, where I come from, all of that. And then somebody said, you know what, I will take you for the night. So that's very nice. The weather is, you know, it's cold and it's kind of cold, yeah, and the wind is strong. So definitely happy to, yeah, you can see a lot of wind. Definitely happy to sleep indoors tonight. Very happy actually, and it's gonna be nice. Woo! Magnificent, bro. Guys, do you know what this is? Is it like the wild pigs returning the soil? What is it? Je l'ai trouvé. Oh, tu arrêtes.
Ils sont très jolis. Il est très musclé ce... normalement, il est très musclé le pépère là. Ouais, lui il est croisé. Croisé, ouais. On sait pas. Vous savez pas. On ne pas ce qu'il y a du canet corso dedans, mais... C'est des chiens un peu de garde, non lui non. Non, pas tellement. Non. Bon après je sais pas s'il y a personne... si je pense. En tout cas, donc l'été, j'imagine, vous avez pas mal de locataires. Enfin, oui, l'été et l'hiver. Voilà. L'hiver aussi? Eh bien oui, puisqu'il y a une station à 4 km. Ah bah oui. Alors donc il y en a des gens qui viennent skier. Et, ah bah oui, vous êtes bien placé ici finalement. Oui, ah oui. Ça vous permet de faire... Un peu de sucre. Non, ça ira, merci. Sinon, jamais. Hein. Bah, c'est gentil, c'est gentil. Non, ça vous permet aussi d'avoir des rencontres... Tout à fait. Alright guys, this is where I slept tonight. I slept amazing, really nice sleep. Heading forward for this day is going to be crazy also. As you can see, so I will show you the weather here. The weather is, I mean, it's not the best, but it's alright, you know, it's definitely alright. Yeah, bro, this day is gonna be crazy. I slept very well, and I'm gonna eat breakfast with the woman. So life is, I'm happy though, you know. Il y a un scénario où Zverev peut se qualifier, les amis. C'est si Medvedev bat Alcaraz et Zverev bat Rublev. Dans ces cas-là, Medvedev est numéro 1 et Zverev est deuxième. Donc c'est pas fini pour Alexander Zverev. Ah mais je trouve, tu vois, parce que il est pas loin vraiment de Medvedev sur ce match. J'aurais bien voulu voir un tie-break. En plus les mecs, tu vois dans le... Guys, it's very nice understand. Alors madame, bon, je vous dis au revoir quand même. Hein. Au revoir, la bise. Ah, oui, Hier j'ai vu vous avez fait la double bise. Voilà. La double bise, c'est ça. Voilà. Allez, je vous enverrai la vidéo. Ok, allez. merci, au revoir. Merci, au revoir. Et je vous enverrai un message d'ici 6 mois. Voilà. Okay. This cow is the typical cow of this region, and it produces a certain milk, which is the local cheese, which is named it's named Le Cantal. Alright guys, I met some cyclists here, cyclistes. Ça va, ça... il pèse combien le vélo? Ah, je sais pas, 9 kilos. Ah, c'est vrai que c'est quoi? C'est du carbone? Carbone. Ah, carbone, là. Ah oui, en plus je connais les pneus, c'est les Grands Prix, c'est ça, ouais. C'est ça, Grand Prix? Oui. Ouais, c'est ça, j'ai les mêmes. Et vous allez faire combien de kilomètres là? Bon, une trentaine, quarantaine. Trentaine, quarantaine? 30 ou 40, ouais. Combien de dénivelé? Oh, je sais pas, 400. Ouais. 400. Positif? 500, ouais. Oui. Ah oui, oui. C'est presque 2 fois la Tour Eiffel, hein? Ouais. Ah ben c'est le minimum ici. Hein. Ouais, c'est le minimum. Ah, on peut pas éviter, hein, en fait. Je crois que la peau est un peu venimeuse. C'est un peu comme les crapauds. Tu peux toucher comme ça. Ah, tu touches là? Vas-y. Je suis en train de filmer là. Oui. Oh. On la taquine un Ah, peu là. c'est de la frappe. Il t'a pas piqué là? Non, non. Je sais pas. Vas-y, je vais essayer. Non, en vrai, j'ai un peu la trouille. Exaudimus Domine Sancte Pater omnipotens et Deus, et videre digeri sanctum angelum tuum decens, qui custodiat foreat protegat, visitet atque defensat, omnes habitantes. Bon, en tout cas, merci frère père. Merci, ça Je vous souhaite un bon voyage immobile. Voilà, comme vous dites, c'est un voyage immobile. Voilà. Exactement. Ouais. Et un jour, ça viendra à moi. Ouais. Right, guys, this is the room I have here in the monastery. And yeah, it's just not me, you know, it's Latin, and yeah, I don't understand half of it, and even everything.
About to leave now, guys. It's quite a feeling to leave because I was thinking I would stay here for 6 months. Actually, I stay here for less than 48 hours. You know, you have to follow your heart. C'est vrai qu'autour de Aurillac, c'est donné quand même. Aurillac est bien autour, hein. Ouais, un autour. Ouais, exagérant un peu, mais... L'autoroute elle est à 1 heure d'ici, l'aéroport en 2 heures. L'aéroport de quel aéroport? C'est vrai qu'Aurillac est très... Lupertus, à Saint-Jacques-des-Blas, t'as le col du Pertus. Oui, c'est ça. Or, donc, et ça monte à... Ah oui, c'est... Le col du Pertus, c'est 1300. C'est cette route là. C'est la route qui va vers Mandaille. Oui, j'ai pas mes lunettes. Oui, c'est ça, il y en a qu'une. Allez, ah, la roue avant, wesh. Bah alors, oui, qu'est-ce qui vous prouve? Bah alors, il y a Taylor Dansk, il y a Danska. Qu'est-ce qui me prouve que vous venez du Sénégal? Ah oui, là, moi, je vous bonne très bon. Parce que... Non, arrête. Oh, non, je m'en fiche. C'est bon, c'est bon. Ah, c'est... Mauriac. Ouais, c'est l'île, ça, Mauriac. Parce qu'il t'a pas assez. Ouais, c'est la région. Voilà. Et bah, c'est surtout. Non, par contre, c'est bon. Alright, guys, I'm here in an exposition of people doing art. You see, they're making paintings and all of that. And it's a place where there are only women, as you can see. It's to show women's art. So thank you to hold the camera. He is doing art, beautiful art here. And you can see there are a lot of women, so that's very nice. You speak English? Just a little. You do nice products, and only c'est que vous qui faites. D'accord. C'est l'inspiration, elle vient du Cantal, quoi. Ouais, c'est du paysage. Du paysage. Ouais, c'est vraiment des paysages. We are here eating dinner. It's really nice. You are making good food. It's nice with cheese and all of that. Yes. Hello guys, I just woke up here in the house. I slept here. Slept very well again. Avant de me coucher, ça fait pas mal. Non, mais après, je bois. Ouais. Ouais, d'accord. La liberté, nous, ça nous fait pas peur. Non, la liberté, nous, ça nous fait pas peur. Oh, oh, la liberté.